Mär ware mam Uelzechtkanal, dem Escher Fotosclub, seng Ausstellung iwwer d'Twinair kucken. Si haten déi Chance, dohinner Fotoe maachen ze goen, bevir dass et ofgerappt ginn ass. Ech sinn de Jerry Thiel, President vum Fotoclub Esch. Iwwer wat geet déi Ausstellung hei? Ma mir maachen an der Reegel maache mir 3, 4 Ausstellungen hei am Kader vun eiser Galerie permanente d'art photographique. Do wiessele mer esou am 3, 4 Monatsrhythmus wiesse mer of an déi aktuell Ausstellung ass iwwer d'Twinairc. A wéi sidd Der dann iwwer op dat hei Thema komm? Ma dat war eng historesch Gelegenheet, déi eis ugebuede ginn ass vun der Direktioun vun der Twinairc, dass mer dat nach eng Kéier kënnten documentéieren, iert et definitiv géing verschwannen. Mir hu Membere vu 15 Joer bis zu 75 Joer a mir beschäftegen eis gären a vill mat der Fotografie. Mir treffen eis an deem Zesummenhang all Freides eng Kéier an eiser Galerie hei am Studio an do gi Fotoe gekuckt, kritiséiert, gemaach. Vun allem, alles wat ronderëm d'Fotografie ass. Wéi entscheet der Äech dann fir déi verschidde Fotoe wou der der schlussendlech ausstellt? Ma mir hunn am Ganzen, denken ech, wäit iwwer 1.000 Fotoe gemaach iwwert dee Sujet hei. Vun deenen 1.000 sinn eng 200 Biller selektionéiert ginn. An der Ausstellung hei hänken der 76. Dat Auswahlverfahren, dat gëtt am de Clubowenter freides gemaach, dass déi Biller zesumme gekuckt ginn. An dann iergendwann eng Kéier si se prett fir gedréckt ze ginn an da gi se nach erëm eng Kéier esou beieneen assortéiert, datt se fir eng Ausstellung prett sinn. Wann eng nächst Ausstellung géing opgehaangen ginn, mat méi oder mat manner Biller, da géing se ganz aneschters ausgesinn, wéi déi, déi elo hei hänkt.